Doktorinn sjálfur. Yes. Segðu okkur eitthvað frá daginum í dag. Bara sumt sem var gott og annað hefur maður þurfi betra. Já já, eins og hvað? Það hérna, ég ekki nógu ánægð með hvernig hann fjaðraði. Það við þurfum að taka upp dempana fyrir næstu keppni. Og hérna, það svona partur af því að hérna þú sem 250 stigur fyrstan og þriðju braut og einhvern veginn bara enda á að setja sanna í barðinu. Mér fannst hann ekki fjaðra nú vel þannig þess að hann eina beitur nú sko. En kannski fór líka svo hægt, það ekki líka verið partur af því. Við getum alveg deist við það, við skulum bara ekkert vera að því. En síðan, svo í fjórðu, þú veist, það svona eiginlega svipa sko, það svona þegar ég klæst í þetta þá fannst mér ekki hægði sér alveg nógu vel. Mótorn hreinn og fínn, það sést nú kannski best á fleitingunni. Já. Segðu mér annað, ertu að keyra á báðum gössunum eða? Nei, nóg inni maður, ég var bara með 200 gössunum núna. Er það búið með fokker eða ekki, segðu það ekki? Jú, ég með tvöfalt fokkerkerfi. Ég með eitt 200 hestafla og annað 300 hestafla og mótorn í grunni svona cirka 800. Þannig að hérna að sko vandamál núna erum bara að hafa bensíndælu sem að fæða þetta allt, hún til, þá bara eftir að setja hann í. Já, það liggur ekkert á þessu. Nei, aðeins að keyra hann til. Sko, ég verð nú að spurja þig eins og hérna Siggi hérna sem er búin að taka viðtölum fyrir okkur, búin að vera að spurja alla. Já. Hvernig er það? Þarft þú ekki að hrinda kvenfólki frá þér alltaf? Nei, veistu þið, það Siggi er alveg að miskilja það. Að hérna, það er svolítið hægt á því að þú eigir konu þegar þú byrjar í torfærinni, svo ertu búin að vera smástund í torfæru þá áttu enga konu. Siggi, er það satt? Þakkaði fyrir. Já, ekki spyrja Þóraði. Ég ætla að finna hann.